Da ci sombong, eh, uli Bangli ci, wéh. Engkén? Cang besik kan matakon. Apa? Ci uli Bangli. Oh. Lah ci pasih. Apa? Pasih. Uling kauh Jembrana lah pasih. Bin? Tabanan lah pasih. Bin? Denpasar lah pasih. Buleleng lah pasih. Klungkung. Kanti ke Karangasem, Konyang lah pasih, Cing lah pasih. Lah petang bungut ci, eh. Pasih? Ha? Iya. Yén cang tuh liung lah pasih, bro. Pasih apa? Matahari terbit. Bin? Padang Galak. Bin? Sanur. Bin? Semawang. Bin? Lebih. Bah. Lebih tuh Gianyar ngelah. Hah? Lebih tuh Gianyar ngelah. Lemo Bangli sing nawang apa? Gianyar bo lebih ngelah pasih, nyén dadi ngakuin, cang ngakuin. Oh, yén kéto berarti cang ngelah pasih. Kan pasih ci. Lebih. Ngujan ci bareng bo cang ngakuin.